Аабатәи ашәышықәса аҩбатәи азбжазы Аԥсны аҳра ашьақәгылара ҳҭоурых азы акрызҵазкуа хҭысхеит. Ари аамҭазы Аԥсны акәша-мыкәша ишьақәгылаз жәларбжьаратәи аҭагылазаашьа ихы иархәаны, Леон Аҩбатәи Византиатәи аимпериа даҿыҵит. Леон Аҩбатәи ихаан Анаҟәаԥиа зымҽхак ҭбааз, Кавказ ахьынӡанаӡааӡоз акрызҵазкуаз Аԥсны аҳра иаҳҭнықалақьхеит. Леон Аҩбатәи аԥсҳа ҳәа атитул шьҭихит, уи иаанагоз аԥсуаа раҳ ҳәа акәын. Ари аамҭа ҳара аԥсуаа ҳҭоурых аҿы даараӡа акрызҵазкуа акы ауп. Уи баша жәаҩаӡам, ажәларқәа зегьы рҭоурых аҿы иалыркаауеит шәышықәсақәак, ахьтәы шәышықәса ҳәа зҳәаны, абас еиԥш иҟоу епохак алыркаауеит. Ҳара ҳҭоурых ҳаналацәажәо, ҳгәышьҭыхны еиҳарак епохак алаҳкаарц анаҳҭаху, аԥсуа аҳра, аԥсуа ҳәынҭқарра ду еиҿкааны ианыҟаз аамҭоуп. Жәытәнатә аахыс Аԥсны иазҿлымҳаз, уи знапаҿы иаазгарц зҭахыз аҳәынҭқаррақәеи ажәларқәеи рхыԥхьаӡара маҷмызт. Ус еиԥш иҟалеит аабатәи ашәышықәсазгьы. Ҵак ду змоу ҳара ҳҭоурых аҿиараҿы абри аабатәи ашәышықәсазы Византиа, ахазарцәа, арабцәа реиндаҭлара. Убас еиԥш иҟалеит убри аабатәи шәышықәсазы аԥсуаа рышьҭыҵрагьы, рыӷәӷәахарагьы абри аамҭа иақәшәеит. Абри аиҿагылара анцоз, ҳәынҭқарра дуӡӡақәа инеиҿагылаз, инеибашьуаз, иахьагьы аполитика ҳҳәоит, убри иадҳәалаз ахҭыс дуқәа анымҩаԥысуаз, аԥсуаагьы абри даараӡа иалахәны иҟалеит. Ари аамҭазы Кавказ рнапаҿы иааганы, ара рымчра рыӷәӷәара хықәкыс ишьҭырхит арабцәа. Византиатәи аимпериа ари аҭагылазаашьа ианышәарц агәы иҭамызт. Убри Кавказ ампыҵахалара рҽаназырк, абраҟа Византиаа рымацара ракәымкәа, ахазарцәеи дареи даара еиҿанагалеит. Ахазарцәеи арабцәа реиҿагылара, реибашьрақәа, уи даара иҭоурых дуӡӡоуп, аинтересгьы аҵоуп, жәаҳәарада. Арабцәа рфактор, ишакәхалакгьы, еиднакылеит Византиа, иаҳҳәап, дара Кавказ еиҳаракгьы, ус сҳәар ихсырҟьоит ҳәа сгәы иаанагом, абри аамҭазы аибашьра аганахьала, аполитика аганахьала аӷәӷәахара, аиҵыҵра амҩа иқәлаз аԥсуаа, абарҭ реиндаҭлара, реибашьра агәҭаҵәҟьа иҟалеит. Ари аамҭазы аԥсуаа рыдгьылҵакыра амҽхак еиҳагьы идырҭбааит. Уи зыбзоурахаз ҳәа далкаауп аԥсҳа Леон Аҩбатәи. Аҭоурых иазынхеит Аԥсны аҳра шышьақәгылаз атәы зҳәо аҩаратә хыҵхырҭагьы. Уи аҿы иаарԥшуп аԥсҳа Леон Аҩбатәи игәаӷьрагьы. Аԥсны аҳра ашьақәгылара атәы зҳәо анҵамҭа акраҵанакуеит. Уи қырҭшәала иҩын 11-тәи ашәышықәсазы. Автор иааилацаланы иазгәеиҭаз ари ахҭыс иазку ианҵамҭа иуанаҳәо рацәоуп. Уи уагәыланарԥшуеит Леон Аҩбатәи шьахәла ихы иирхәаз усҟантәи жәларбжьаратәи аҭагылазаашьагьы. Иаҳҳәап, когда же ослабли греки, отложился от них эристав абхазов по имени Леон, племянник того Леона, которому дана была Абхазия в наследственное владение, сей второй Леон был сыном дочери хазарского царя, и с его помощью, или же с их помощью, по-разному, еиԥшымкәа еиҭаргоит, отложился он от греков, завладел Абхазией с Эгриси до самого Лихи, и нарёкся он царём Абхазии. Абраҟа ҳаангылар, да? Ажәларбжьаратәи аҭагылазаашьа ҳәа ҳалацәажәозар, ҩ-ҭагылазаашьак азгәеиҭеит автор. Актәи, уи Византиа аԥсыҽхара, аҩбатәи ахазарцәа рыцхыраара. Абри аҵак ду аман аԥсуаа, еиҳаракгьы Леон Аҩбатәи игәҭакы анагӡараҿы, аԥсуа аҳра даҽа ҩаӡарак аҿы инаганы, амҽхак атерриториа акыр ирҭбааны, Абри ҳара ҳауп, абри сара стәылоуп, абри сара сҳәынҭқарроуп, абри сара сыдгьылқәа роуп ҳәа ахьыԥшымра, Византиа империа дуӡӡа аҟынтәи ахьыԥшымра рылеиҳәеит. Аҭҵаарадырраҿы азҿлымҳара ду цәырнагоит Аԥсны аҳра анышьақәгылаз аамҭа, хаҭала ашықәс. Уи иазкны иҟоуп иакымкәа-иҩбамкәа агәаанагарақәа. Еилкаауп ари азҵаара шуадаҩу. Шьоукы 64, 764 шықәса рышьҭахь сара сазааҭгылоит Гьаргь Амҷба игәаанагара, уи зегьы салацәажәом, иара анализ шыҟаиҵо аргументс имақәоу, аха иара убри ашьҭахьы абри ахазарцәа Қарҭ аныргаз ашықәс анаҩс, убри ашьҭахьы, нас дара арабцәа аемир ҿыц даарышьҭуеит, егьиуеит, убри ашьҭахь ишиҳәо ала, хара имгакәаноуп ианыҟалаз абри Леуан идикылаз, ишԥакәу, аӡбара идикылаз, ирылеиҳәаз, ииӡбаз, аимпериа далҵны иахьыԥшым ҳәынҭқарра ду аԥсуа аҳра ҳәа еиҿикааз, убри аниҳәаз, убысҟантәи аамҭоуп ҳәа, убри 70-тәи ашықәсқәа иаҳа ирыдҳәалоуп, 70, аха зегьы ирцәыуадаҩуп, 70 иарбану, иарбану 70? Аха, шәымбо, абри Вахушти хәыҷык иҿырганы, иҿыԥшны, Вахушти дзыԥхьаз, абри уаанӡа зыӡбахә зҳәоз, 11-тәи ашәышықәсазы иаԥҵаз ақырҭуа хыҵхырҭоуп, аха иара итәала еиҭеиҳәеит. Убри 789 шықәса ҳәа иԥхьаӡон, Иоанн иԥсра иадиҳәалон, нас ари Џьуаншер Давид ҳәа уаҟа иахьаныз, убригьы ихы иархәон, егьина, убри ашықәс иҳәеит, убри ашықәсоуп ҳара ҳҿы иахьа иаҳа иҟоу, аха сара иаҳа исзааигәоуп абри аԥшаара, Леуан иҳәамҭа аныҟаиҵаз аамҭа, 70-тәи ашықәсқәа. Иахьазыҳәан убрахь иаҳа схәыцуа салагеит. Убри аҟынтәи убраҟа иҵегьы аҭҵаарақәа рацәаны иаҳҭахуп. Аԥсны аҳра дгьыл ҵакырала акрамҽханакуан, уи аҳәаақәагьы ладеи-ҩадеи акыр иҭбаан. Амраҭашәара аҩада ҳанаԥшуазар, иаҳҳәап, аԥсуа хылҵшьҭрақәеи нас адыга хылҵшьҭрақәеи ахьынхоз. Уаҟагьы аҭоурых даараӡа еилаҩынтаны иҟоуп, аилкаара уадаҩуп, аха убырҭ ахьынхоз адгьылқәа, ахыҵхырҭақәа рыгәра ҳгозар, зныкымкәа-ҩынтәымкәа аԥсуа аҳ аԥсҳа инапы ахьынаӡоз ҳәа, абри Ҟәыбина аӡы, амала ахыҵхырҭақәа рҿы ишахьӡыз Хазартәи аӡиас ҳәа, убри ауп. Убри аганахь ами нас иара Анапагьы шыҟалаз, акыраамҭа уи аԥхьагьы аԥсуаагьы, аԥсуаа иаҳа активла излаҟәыз абри Византиа ахыԥша ахьнеиуаз, Аладатәи Кавказ абри арегион, ну, Закавказье ҳәа ҳзышьҭоу, убраҟа. Нас ахазарцәа, абарҭ, абас, перекрёсток рымҳәо, убысшәа иҟан абри. Убри аҟынтәи абраҟа убасҟак ихадаз агеополитикатә зҵаарақәа рыӡбон, убри аҩыза ахҭысқәа мҩаԥысуан ҳәа, аԥсуаа дара амбициақәа зларауз ала, Леонида, убри иалахәымхар ҟалаӡомызт дара, ашара, адгьыл шара, ақәԥара, хьыӡра ацара уҳәа, убырҭ зегьы ахьыҟаз абри арегион аҿы акәын. И дара рамбициақәа шыҟаз ала, мрагылара ицар акәын. Мрагылара. Насгьы дара иарбарҭан, ус сгәы иаанагоит, мрагылара ақырҭуа дгьылқәа рҿы ҳәынҭқарра дук еиҿкааны, амчра аманы, уи ус дара ибашангьы иҟаӡамызт, аха излашаз ала, дара злеиҿагылаз ала, уаҟа ухы ԥушәартә иҟан. Убри аҟынтәи Леон Аҩбатәи Анаҟәаԥиантәи Қәҭешьҟа ицара еиҳаракгьы уи ауп нас издысҳәало. Уамашәа иубартә иҟоуп ҭагылазаашьак. 11-тәи ашәышықәса алагамҭазы Баграт ишьақәиргылаз аԥсҳацәа рсиаҿы Леон Аҩбатәи ихьӡ арбаӡам. Уи зыхҟьаз иазкны аҭҵаарадырраҿы иҟоуп еиуеиԥшым агәаанагарақәа. Абри азҵаара имариоу аҳасабыргьы амоуп, иуадаҩу аҳасабыргьы амоуп. Имариоу уиоуп, абри ихароутәыр ҟалоит ихызҩыло аус. Ҳара иахьа аԥсҳацәа рсиа ҳәа, Диван абхазских царей ҳәа ҳзышьҭоу, убри, ишԥыкәу, ну, Такаишвили иԥшааит, исгәалашәоит, да, Такаишвили иаанӡа Досифеи ихы иаирхәахьан, агьин, аха иара иԥшааит, аха иабанӡа оригиналу, иаҳҳәап, убри Баграт иҳәарала иҩыз анапылаҩыра акәу, уи ашьҭахь ихырҩылааз акәу, ихызҩылаауаз ицәыбжьахар ҟалон, уҩыза ҟалон. Иара Леон Аҩбатәи зегь реиҳа дхадоуп ҳәа ҳара ҳазхәаԥшуа, уа дахьыҟам уи иџьоушьаратә иҟоуп, жәаҳәарада, аха уи џьара византиатәи аидеологиа иадҳәалашәоума, мана убарҭ ргәанамырхара азыҳәоума, ус еиԥш агәаанагарақәагьы ыҟоуп, егьиуп, аха ирацәоуп убри адагьы иара иагу. Иара иагу, уи иазгәарҭоит иара ахыҵхырҭа ҭызҵаауа, убри асиа, Диван абхазских царей, иагқәоу рацәоуп, ирцәыбжьахаз рацәоуп, агхақәа рацәоуп. Убри аҟынтә уи џьоушьаратә иҟаӡам. Иџьоушьакы заҵәык, избан Леон Аҩбатәи, егьырҭ аӡә дагхазар хьаас иаҳамаӡам, Леон Аҩбатәи. Цас ҳәа иҟаҵома, гәаахшак иҟаҵома, ари азҵаара даараӡа иуадаҩуп, аха сара сзын ихадоу, ари анс иуга, арс иуга, таблицашәа иҟоуп. Ихадоу летопись Картли ҳәа ҳазҿу абри ахыҵхырҭоуп. Абриоуп зегь реиҳа аинформациа змоу, зегь реиҳа аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуа аҳра аҭоурых аҭҵаараҿы ихадоу ахыҵхырҭа. И уаҟа Леон иҭоурых шьоукы имаҷшәа, сара имаҷӡам, сымҳәеи уаанӡа сызлацәажәоз, Аԥсны аҳра ашьақәгылашьа даналацәажәо иааиҳәаз зегьы еикәшаны аҭоурыхҩцәа, абиԥарақәа зегьы абри аҭҵаара иаҿуп. Уаҵәы игылоу аҭоурыхҩцәа аҿарацәа даҽакала зынӡас аинтерпретациа арҭар ҟалоит. Убасҟак иӷәӷәоуп, насгьы Леон Аҩбатәи иҭоурых неигоит иҵегьы инахараны, Анаҟәаԥиатәи дшиасыз Қәҭешьҟа. Нас иара ишьҭахь, иара иԥацәа, иара иҷкәынцәа аҳәынҭқарра ишахагылаз зегьы, убри аинформациа зегьы-зегьы, ари даараӡа имаҷӡам, ирацәоуп. Егьа аамҭа царгьы, Аԥсҳа Леон Аҩбатәи ихьыԥшым Аԥсны аҳра аиҿкааразы агәаӷьра зцыз ишьаҿа аҵак ду змоу хҭысны ҳҭоурых аҿы иаанхоит.